refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera. Je l'invoquerai, il sera avec moi, dans la détresse il me délivrera. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseau, de la peste et ses ravages, te couvrira de ses plumes, et tu trouveras refuge sous ses ailes. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et ses ravages, te couvrira de ses plumes, et tu trouveras refuge sous ses ailes. Je demeure sous l'abri du Très-Haut, je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera. Je l'invoquerai, il sera avec moi, dans la détresse il me délivrera. Tu ne craindras pas la peste qui marche dans les ténèbres, ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la contagion qui frappe en plein midi. Tu ne craindras pas la peste qui marche dans les ténèbres, ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la contagion qui frappe en plein midi. Je demeure sous l'abri du Très-Haut, je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera. Je l'invoquerai, il sera avec moi, dans la détresse il me délivrera. Il ordonne à ses anges de te garder dans toutes tes voies, te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte. En pierre, l'Éternel te protégera. Il ordonne à ses anges de te garder dans toutes tes voies, te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte. En pierre, l'Éternel te protégera. Je demeure sous l'abri du Très-Haut, je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera. Je l'invoquerai, il sera avec moi, dans la détresse il me délivrera. Tu marcheras sur le lion, tu fouleras le dragon, et tu n'auras rien à craindre, car c'est moi qui te délivre, te protège, car tu connais mon nom. Tu marcheras sur le lion, tu fouleras le dragon, et tu n'auras rien à craindre, car c'est moi qui te délivre, te protège, car tu connais mon nom. Te protège, car tu connais mon nom. Te protège, car tu connais mon nom. Bon matin tout le monde, bonne semaine dans la paix parfaite de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1er. C'est le psaume de la force et de la protection. Quelques-uns d'entre vous peuvent se dire en tout bas, mais qu'en est-il du psaume 91? Pourquoi il n'en dit rien?
Évidemment, ce serait un grand impair d'oublier cette pièce tellement importante du psautier. Le psaume 91 est certainement l'un des plus importants de la Sainte Bible. Même les personnes qui n'ont jamais eu de contact avec la Bible connaissent au moins un verset de ce psaume. Il est largement reconnu pour sa force et son pouvoir protecteur. Des personnes du monde entier louent Dieu et utilisent ce psaume comme s'il s'agirait d'une prière. Il y a des gens qui, à divers niveaux, vraiment à divers niveaux, s'en servent comme potion magique. Loin de moi l'intention d'attribuer à ce psaume plus de valeur qu'aux autres pièces. Sachant que chaque psaume a été écrit à une circonstance donnée, je dois le considérer dans son contexte immédiat et l'apprécier à sa juste valeur. Il faut surtout me garder de mémoriser ces vers comme baguette magique dans les moments difficiles ou dans les moments de grande détresse. Cependant, pour profiter de la force de la protection que vous apporte ce merveilleux psaume, il ne suffit pas de le lire et de répéter jusqu'à ce que vous le mémorisiez. Oh non, ce n'est pas là l'objectif de cet écrit divin. Il importe de comprendre ce que ces mots signifient par rapport à votre foi. Vous devez être sûr que Dieu entende votre prière et vous réponde aussi. Pour qu'il en soit ainsi, un travail préliminaire doit être fait par vous-même, croyants et croyantes. Toutefois, loin de moi la prétention de vous expliquer de fond en comble ce psaume. Pour une meilleure compréhension, je vais seulement essayer d'épingler quelques vérités dans chacun des versets. Telle fut la raison pour laquelle, d'ailleurs, j'ai gardé ce psaume de protection pour la fin. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. À un premier niveau, ce verset fait allusion à une relation et à un lieu secret. Secondement, cela concerne votre esprit, votre être intérieur. En effet, c'est par votre esprit que vous entrez en contact avec Dieu. Dans les moments de prière, dans les moments de louange ou de contemplation, c'est dans votre lieu secret que vous rencontrez le divin. Ne l'oubliez pas. Se reposer à l'ombre du Tout-Puissant signifie être protégé par Dieu. Un adage oriental en dit que les enfants qui se placent à l'ombre de leur père sont constamment protégés. Ce texte sous-entend la sécurité. C'est pourquoi celui qui habite dans la cachette du Très-Haut est protégé, gardé, bien gardé, en sécurité. Je vous invite déjà à réfléchir un peu plus la prochaine fois que vous vous apprêtez à réciter ce psaume. D'ici là, cherchez à vivre à l'ombre du Tout-Puissant, en obéissant bien sûr à sa parole. En obéissant, je le répète encore, à sa sainte parole. Soyez bénis, enfants du Seigneur. Amen. C'est à l'ombre de tes ailes qu'est le vrai repos. La plus de douleur cruelle, la plus d'angoisse mortelle, la plus d'écrasant fardeau. C'est le vrai repos, la plus d'écrasant fardeau. C'est le
elle qu'on trouve la paix. Les oiseaux dans leur nid frêle, sous les plumes maternelles, ne s'épouvantent jamais, ils dorment en paix. Ne s'épouvantent jamais, ils dorment en paix. Vrai repos, paix parfaite, et bonheur, bonheur, sous les ailes du Seigneur. Vrai repos, paix parfaite, et bonheur, bonheur, sous les ailes du Seigneur. C'est à l'ombre de tes ailes qu'est le vrai bonheur. Toutes choses sont nouvelles, et c'est la vie éternelle que d'être près de ton cœur. C'est le vrai bonheur que d'être près de ton cœur. C'est le vrai bonheur. Vrai repos, paix parfaite, et bonheur, bonheur, sous les ailes du Seigneur. Vrai repos, paix parfaite, et bonheur, bonheur, sous les ailes du Seigneur. Oui, Père éternel, Dieu, 3 fois saint, nous nous présentons devant toi en tant que peuple qui repose à l'ombre des ailes du Tout-Puissant. Nous nous présentons devant toi en tant que gens de ta maison qui cherchent à reposer à l'ombre de tes ailes où réside le vrai repos, et ce sans pour cela penser à aucune espèce de potion magique capable de nous sortir du pétrin, capable de résoudre nos problèmes. Merci Seigneur de permettre à ton peuple, à tes enfants, couverts par le sang de Christ, de le comprendre et de s'approcher de toi quand s'abattent sur eux les épreuves, les difficultés de cette existence, aide-les, ô Dieu, à comprendre tout ce qu'ils ont à faire. C'est de s'abandonner à toi, c'est de s'écraser dans tes bras d'amour pour obtenir l'aide et le secours nécessaires, l'aide et le secours dont ils ont besoin. Qu'ils cessent, ô Dieu, réellement de promener des regards inquiets, qu'ils cessent, ô Dieu, de croire dans le surnaturel, sinon qu'en Dieu, le divin protecteur, qu'ils cessent de chercher ailleurs, dans l'occultisme, dans l'ésotérisme, Seigneur, la guérison de leur maladie, la guérison du corps, qu'ils cessent, ô Dieu, de chercher dans le monde occulte ceux qui pourraient répondre à leurs besoins. Il y en a qui sont allés chercher de la chance dans les sciences occultes, dans le monde occulte. Il y en a qui préfèrent, au lieu de s'abandonner à toi, au lieu de se livrer à toi, au lieu de s'attendre à toi pour obtenir l'aide et le secours nécessaire, il y en a qui sont tellement pressés, ô Dieu, ils préfèrent aller consulter. Ils préfèrent aller se faire mentir. Ils préfèrent, ô Dieu, se faire dépouiller de leur peu de moyens de subsistance pour pouvoir s'enrichir. Papa, je les remets entre ta main. Je te prie pour eux que dans ta miséricorde, tu leur fasses grâce et miséricorde encore une fois,
que dans ta miséricorde, ô Dieu, tu jettes un regard particulier sur ces gens qui ont déjà fait du chemin la plupart du temps avec toi, qui ont déjà goûté combien bon tu es. Accorde-leur la grâce, ô Dieu, de garder leur regard fixé sur toi et sur Jésus-Christ, qui est le chef et le consommateur de la foi. Merci Seigneur, merci Jésus, parce que la puissance, parce que la force est en toi et en toi seul, en toi et en Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu venu du Père pour le salut des humains, pour la protection de celles qui croient en lui, qui l'acceptent comme Seigneur et Sauveur personnel. Merci pour ça, Papa. Merci, Père. Merci pour la grâce que tu nous fais de pouvoir encore une fois jeter un coup d'œil sur ce psaume qui nous rassure combien tu es là pour tes enfants. Merci Seigneur. Merci Jésus. Aide-nous à demeurer sous ta tente. Le poète dit sous l'abri du Très-Haut. Oui, sous l'abri du Très-Haut. C'est là que l'on repose à l'ombre du Tout-Puissant. Aide-nous à le comprendre et à nous abandonner à toi et à toi seul en toutes circonstances. Car la délivrance, notre délivrance vient toujours de l'Éternel, notre Dieu créateur. Merci Seigneur. Dans tes mains, je remets ma vie entière. Elle est en sûreté pour l'éternité. Sous ton regard d'amour, je pourrais m'épanouir, vivant tout près de toi, le Dieu souverain. Mes soucis semblent trop lourds à porter, et le lendemain semble incertain. Mais tu m'aimes et tu veux m'aider. Père, tu te tiens tout près. Dans tes mains, je remets ma vie entière. Elle est en sûreté pour l'éternité. Sous ton regard d'amour, je pourrais m'épanouir, vivant tout près de toi, le Dieu souverain. Engagé dans l'engrenage de la vie, je n'ai plus le temps de m'arrêter. Viens Seigneur, viens Jésus, libère-moi et conduis mes pas dans ton chemin. Dans tes mains, je remets ma vie entière. Elle est en sûreté pour l'éternité. Sous ton regard d'amour, je pourrais m'épanouir, vivant tout près de toi, le Dieu souverain. Les jours passent, mais quelle absence! Incontrôlable, le temps fuit. Maintenant, la question se pose à moi. Qu'ai-je fait de tout ce temps?
de sa face, sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse le